de cómo están de nuevo, porque este ya es nuestro tercer video y vamos a jugar un duelo de bandas. Yo me hago amigos, porque bueno, me gusta hacerme amigos y tengo hartas cosas. Me he comprado esta, esta y muchas cosas más. Y ¿cómo se llama? Y no deja que manden comentarios, pero no podrán escribirme, pero entonces yo jugaré un poco de todo, Stumble Guys, Roblox, etcétera. Para ustedes. Queda una persona y no he hecho nada. Mejor sacamos esto y a disparar. Y he jugado un poco fuera de cámara y me compré este. ¿A dónde está este autito? Y vamos a ir a buscar a la persona miedosa. Salsala donde quiera que estés. Somos 3 contra 1. No, este no. Este. Voy a matar a uno de mis amigos. ¡Oh, se está muriendo! Tengo cara y voy a ir a por ellos. ¿Y por qué cerraron todo, no? Sospechoso, ¿no les parece? Ah, con razón. Ahora cuando salga mi amigo, le voy a dar una gran sorpresa aquí. O bueno, les daré uno a los dos. Ahora lo vamos a saludar. Hola. Oh, oye, me echó. A ver, quiero hacer algo. Espérenme un poquito, gente. Ay, no, ¿qué ha pasado? Ok. No sé por qué esta barrita de aquí no funciona. Esta no funciona con esta. Y vamos a hacer un pequeño truco. Si es que ponemos aquí el Batimóvil o cualquier otro auto que tenga mira, nos subimos, nos bajamos y ahora tiene la mira. Y se lo regalamos. Igual le vamos a regalarle un Sandergen. Igual un Huggy. Etcétera. Y no pueden escaparse. Muchas cosas más para que me mate. Eso. La que se van a llevar todos. Ahora todo esto. Ponemos esto. Esto. Tómenla, amigo. Y puchacha. Ganamos. Ah, no, mejor me voy. Y jugaremos ahora vamos a crear anuncio. ¿O no? Creo que no es un anuncio, gente. No es un anuncio. No fue un anuncio. Vamos a crear uno y quiero probar un mapita que dicen que acá hay un auto que tira huevos. Vamos a comprobarlo. Wow, hay un auto, gente. ¿Tirará huevos? Lo probaremos en 3, 2, 1. Gente, el mito es verdadero. Tira huevos. A ver, ¿y si los reventamos? No, así no.
No es flotada, ¿eh? No, ellos van ahí como si nada. No siente el padecer, ¿no? Québrate. No. Igual. No se puede. A ver. Hagamos un Create Gunner. Pongo duelo. Y hace tiempo que no juego en este mapita. De hecho, nunca he jugado en este mapita. Pongamos esto. Tabla de surf. Saltamos. Que yo sepa, aquí hay cajas igual. Pero no sé si es que la abres y salen cosas. Vamos a empezar sacando esto para explotar las cajas como flipas. Vamos a esperar por el duelo. Por mientras vamos a... le iba a ponerle pausa para no demodarse, pero pudimos. No sé si es que este hará amigos o enemigos, así que... escucho a alguien cerca. Huggies, ayúdame. No lo mates. Es hacker. Lo alejé todo. Pensaba que era hacker. Yo soy hacker con Sandergen. Patita. No, me equivoqué. Va a salir volando. Pongamos... No, vea por qué puse mi base. Gente, mejor hagamos la guerra. Después jugamos un PvP para finalizar. Y tiremos cuetazos. Va a ganar, gente. No. Que corre. Córrete, bro. Lo maté. Metámonos a esto. Vamos a volar y cuando diga hey, taxi, va a explotar. Ahí viene el Huggy, pero ¿para quién va a ganar? A ver, dale. Vamos a... Ahora, como les prometí, un PvP. Y gente, que yo sepa, todas las personas del mundo odian la espera. Pero no vamos a esperar. Listo, gente. Ahora vamos a... Y no hay nada. Ojalá sé que alguien venga. Como les dije, no nos gusta la espera. Gente... ¿What? ¿Qué fue eso? Bueno, el último porque eso fue muy extraño. ¿Qué hicieron aquí Suprema de Minecraft? Yo pensé de que me metí un tiempo, pero no.
cerdito. Como Angry Birds. Tómala, tómala, tómala. Usted no se meta conmigo. ¿Y si se metió? Bueno, ahora sí lo último. Si es que mata, aunque sea uno y me matan, termina. Oh, de hecho, este de verdad es el último. No disparen, porque yo quería agarrar igual. Me cansaba. No importa. Esto es como una sala de espera y justo me voy delante con nadie. ¿Vale? Aquí, agarré esto. Disparo. Ay, ¿quién me está disparando? Ahorita destruimos esto y es lo mismo. Bravo. A ver. Ahí está, maté a alguien. No veo a nadie. Vi a alguien. Casi, no. Que yo sepa, no maté a nadie. Ahora sí que sí el último, gente. Perdón. Pero me agrada este juego. El último y terminamos. De verdad. Ay, que no me tocó con nadie. Dígamelo. Nos tocó en el mismo mapa. No. Oh, pensé de que me habían matado. Pero no. Oh. Así no se juega. No. Espérate. Vamos que podemos matarlo. Ay, no. Ay. Bueno, eso fue todo. Bye.